الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على نعمه الكاملة. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ذي الأوصاف الكاملة، وعلى آله وصحبه الذين نالوا الدرجات العليا بالسبق في نصرة الملة. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yang ulun muliakan jamaah salat fardu subuh dan jamaah majelis ta'lim Masjid Al-Falah. Pertama-tama kita mengucapkan alhamdulillah rabbil alamin, karena subuh ini kita mendapatkan nikmat besar, dan mudah-mudahan subuh-subuh berikutnya, mudah-mudahan sampai ke mati, sampai menghembuskan napas terakhir kita tetap istiqomah. Mudahan istiqomah salat subuh berjamaah ini satu anugerah besar yang wajib kita syukuri. Kita syukuri, dan nikmat-nikmat Allah Ta'ala yang kada kehitungan, kada mungkin kita bisa menghitungnya. Maka pantaslah kita, sepantasnya kita selalu mengucapkan alhamdulillah di mulut, di hati. Allah Ta'ala yang memberi nikmat itu, di seluruh tubuh menggunakannya di dalam taat ibadah. Itulah tiga macam syukur. Di mulut alhamdulillah dapat pahala, di hati Allah Ta'ala yang memberi, tidak ada yang lain, tidak ada jalur lain. Allah Ta'ala asalnya, Nabi yang membagi. Kemudian syukur yang ketiga, menggunakan nikmat itu seluruhnya, apa aja, fasilitas apa aja, di jalan Allah, beribadah kepada Allah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Qala al-muallif, kemudian salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, dan para tabi'in, orang yang mengikuti beliau sampai akhir zaman nanti, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Ketiga, kita berniat nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Ringkasnya, aku niat iktikaf karena Allah Ta'ala. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darain amin. An Yahya bin Mu'az Ar-Razi rahimahullah ta'ala, min kathrati syu'bihi kathru lahmihi. Man kathara syu'bahu, man kathara syab'uhu kathura lahmuhu. Daripada Mu'az Ar-Razi rahimahullah ta'ala, barang siapa, ujar sidin, banyak kanyangnya, maka banyak lemaknya, maka balamak inya. Artinya, hati-hati. Bi khilafi man kathara akluhu bisababi haddihi dzikr, fala yadurru, lianna ba'dal awliya tariqatuhum kathratul akl li sur'ati inhidamit ta'ami bi hararati athari dzikri, fa innahu kan nari, bi khilafis salati 'alan nabi fa inna atharuha baridun. Nah, jadi barang siapa, ujar sidin, ujar Mu'az Ar-Razi, siapa yang banyak kanyangnya, maka banyak kenyang, berarti makan sampai anu tuh lah, rancak kenyang, sering, lebih sering makan kenyang daripada kada, daripada tidak, maka banyak pula dagingnya. Bi khilafin, berbeda dengan orang yang membanyakkan makan, banyak makan, Ya. Banyak makan dengan sebab apa itu, dengan sebab batasan zikir. Karena zikir. Jadi orang dengan sebab inya banyak makan, dia sering makan karena banyak zikirnya. Kenapa? Fala yadurru, tidak berbahaya. Jadi kalau orang banyak zikir, banyak makan, itu kada berbahaya. Kenapa tidak berbahaya? Lianna ba'dal auliya, karena sebahagian para wali, tariqatuhum, amalan mereka itu kasratul akal, banyak makan. Sebahagian wali ada yang banyak makan. Bukan banyak kenyang lah. Li sur'ati inhidhamit ta'am, supaya mempercepat hancurnya makanan tadi, mempercepat pencernaan, hancurnya makan dengan bihararati asari zikir, dengan pengaruh bekas daripada zikir. Jadi zikir itu panas, dan panas itu mempercepat hancurnya makan. Fa innahu kannari, karena sesungguhnya seperti api. Jadi zikir itu nang kaya api, panas. Nah, jadi dibanyaki makan. Jadi tujuan banyak makan tadi meimbangi panas yang ada di dalam. Makanya bisa mamau jua kalau orang baamal zikir kada dibimbing lah, kada terbimbing. Bi khilafis salati ala nabi, berbeda salawat kepada Nabi. Fa inna atharaha baridun, maka sesungguhnya pengaruhnya itu dingin. Jadi kalau zikir panas, makanya ada sebahagian, tidak semua, sebahagian para aulia itu banyak makan. Kenapa? Karena hancur jua. Hancur, hancur. Kalau salawat dingin. Wa man katsara lahmuhu, kalau sudah barang siapa banyak dagingnya, kasurat syahwatuhu, banyak, maka banyak syahwatnya. Falladzi yutfi'u syahwa huwal ju'. Maka sementara yang membuat memadamkan hawa nafsu itu lapar. Coba lihat kalau orang puasa, kada macam-macam pikirannya. Tapi mun orang sudah kanyang, nah, kalau kanyang banyak dagingnya, orang banyak dagingnya, ganal syahwatnya, kada kawa besar, banyak syahwatnya. Sementara yang memadamkan syahwat itu adalah lapar, otomatis kan kada kanyang. Nah, lapar yang memadamkan syahwat. Wa man kasurat syahwatuhu, dan barang siapa yang sudah banyak syahwatnya, kasurat zunubuhu, banyak dosa. Banyak dosanya. Wa man kasurat zunubuhu, barang siapa banyak dosanya, qasa qalbuhu, karas hatinya, falam yaqbalil mawa'iz, maka ngalih menerima, sulit menerima nasihat-nasihat. Wa man qasa qalbuhu, barang siapa hatinya sudah karas, gharaqa, ghariqa bikasri ra, ghariqa fi afatid dunya wa zinatuha, maka dia akan tenggelam di dalam penyakit-penyakit dunia dan perhiasannya. Natijahnya, kesimpulannya, banyak makan itu membuat orang tenggelam di dunia dan perhiasannya. Artinya kada lagi takurang tu maingat akhirat. Banyak kanyang tadi. Ya kan? Barang siapa banyak kanyang, banyak dagingnya. Barang siapa banyak dagingnya, banyak syahwatnya. Barang siapa banyak syahwatnya, banyak dosanya. Barang siapa banyak dosanya, keras hatinya. Barang siapa keras hatinya, maka dia tenggelam di dunia dan perhiasannya. Kesimpulannya, siapa yang banyak kanyang, banyak jua akan tenggelam di dunia dan perhiasannya. Nah, kayapa orang kena penyakit-penyakit dunia tadi? Kalau orang sudah kena penyakit dunia, nah itu ada aja salahnya itu, banyak salahnya. Maka angan-angannya panjang, itu aja dipikirkannya. Wal maqalatu salisah, maqalah yang salisata asyarah, maqalah ke-13. An Sufyan Ats-Tsauri, dari Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah taala, annahu qal, beliau berkata, ikhtarul fuqara ay alladzina radau bil faqri khamsan. Ya. Dipilih orang fakir atau orang-orang yang ridho dengan kefakiran itu ada lima. Minas sifatil mahmudah, daripada sifat-sifat yang terpuji. Ada lima sifat-sifat terpuji. Wakhtaral aghniyau ay alladzina ahabbul amwal, maka memilih orang-orang kaya, dia memilih kaya, yaitu orang-orang yang senang, mereka senang dengan harta, lima jua, khamsan minas sifatil mazmumah, ada lima sifat yang bisa nantinya akan menghinggapi orang itu, lima sifat yang tercela. Jadi orang yang memilih miskin, memilih kada beduit, ada lima sifat yang baik yang akan hinggap di orang tersebut. Sementara orang yang memilih sugih, yaitu orang-orang yang senang banyak harta, ada lima jua penyakitnya. Kalau yang lima fakir tadi, itu yang terpuji. Kalau yang lima sugih tadi, itu yang tercela. Apa-apa ini? Nah. Wakhtaral fuqara, ikhtara, yakhtaru. Ya, wakhtarul kan, itulah kena bahasanya tuh. Rahatan nafs, yaitu milih orang yang fakir tadi, para fakir, dia memilih rehat, kawa dirinya istirahat, kawa istirahat dirinya. Wa huwa ismul jumlah al insan, itu isim kalimat, kalimat jumlah manusia. Jadi dirinya istirahat, orang miskin tadi. Wa faragul qalbi, dan hatinya lapang. Lapang, faragul ay minas saqli, minas saqli, sikli atau saqli, minas saqli, dia lapang, lapang hatinya daripada keberatan. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Allahumma inni as'alukal aisha rafi'a wal bala farigha." Ya Allah, ulun minta kepada Engkau kehidupan yang terangkat, wal bala farigha, dan hati yang lapang. Wa ubudiyatur rabbi, wa ubudiyatu rabbi. Yang ketiga, orang yang memilih fakir itu adalah beribadah nyaman kepada Allah. Ubudiyah, ibadah kepada Allah. Banyak kesempatannya ibadah kepada Allah. Wa khiffatul hisabi, dan yaumal mahsyar, wa khiffatul hisabi, Dihitung urang ringan, kada terlalu banyak. Yang handak dihitung yang mana? Inya kada baduit. Nah, ini kabar gembira. Ini adalah yang lima ini memilih miskin. Tapi ini bukan pembelajaran menyuruh kita jadi miskin. Lain nih. Artinya, kalau ikam dipilihkan, sudah ikam keadaan ikam miskin, ini nah kesempatannya. Lapang hidup, kada banyak pikiran, nyaman hati lapang, awak istirahat, kada terlalu banyak siang malam bacari aja, baibadah nyaman dengan Tuhan. Dihitung urang kada tapi banyak, duit kada tapi banyak. Sedangkan kapak aja, kapak. Itu kisah pang, wallahu alam, ulun mendengar kisah dari Habib Mustafa. Jadi urang itu antik jua, bepesan dengan anaknya, kena kalau abah mati, tolong abah, tahu kisahnya ini entah di kitab kada tahu jua. Kalau abah mati kena, tolong di sebelah kuburan abah bikinkan lobang. Sama kuburan abah, persis sama. Nah, suruh urang mengawali abah, bari duit inya, berapa aja, banyakin bari duit. Ibarat sekarang dibari, ya, 50 juta lah, abahnya sugih. Dibari 50 juta mengawali abahnya selama 3 hari di kuburan itu. Jadi kuburan itu dilobangi, dibari jua makanan di dalam itu, tapi ditutup. Nang kaya di kuburan tu pang. Lobang angin dibari, terus makanan untuk 3 hari di situ. Dibari, mengawali abahnya selama 3 hari. Sudah ai. Sekalinya malakal maut datang, ditakuni abah, apa, Mungkar Nakir datang, ditakuni yang abah tadi. Setelah itu ditakuni di sebelah tu jua. Inya kan beposisi urang mati. Ditakuni waktu sebelumnya itu, anaknya itu mencari orang yang mau menemani abahnya di kuburan, kadada yang mau. Kadada yang mau, siapa hakun kalau mati selajur. Jadi ada yang mau. Tukang kayu tu ogah-ogahan jua. Cuma jarnya, sudah ai ini, 50 juta ini sampai ke mati tu aku mencari duit, kadanya dapat 50 juta ni, kadada harapan ni, kesempatan emas ai nya. Nah, banu ai di situ. Nah, akhirnya malaikat menanya si tukang kayu tadi. Si tukang kayu nih ditanya, "Eh, apa kesugihan ikam?" "Kadada," jar. "Kesugihan ikam apa?" "Kapak aja pang, kapak. Kampak itu nah, kampak. Itu aja kesugihan ulun." "Ai, ikam kampak itu di mana mendapatnya?" "Dari yang halal." "Ke mana ikam menggunakannya?" "Ke hutan mencari kayu." "Kayu siapa ikam cari? Hah? Di mana dapat kayunya? Kemudian jadi duit, ke mana membelanjakan duitnya? Ke mana aja memberikan duitnya? Berapa persen anunya?" Itu aja ditanya sehingga inya bujur-bujur anu, pucat pasi. 40 tahun karena berada di dimensi lain. 40 tahun perasaannya itu di 40 tahun pertanyaan itu selama 3 hari tadi di dalam kubur. Kan itu anu, tenggang waktu yang dipakai adalah kana miqdaru alfa sanatin mimma ta'uddun. Sehari berbanding 1000 tahun. Setelah tuntung 3 hari dibongkarlah tadi tu. Pucat muhanya, ujar anaknya, "Sini anu pian, terima kasih banyak," diragap anaknya, dibawa pian ke mobil. "Anu kada usah," jarnya, "aku kada usah dibawa ke mobil." "Ai, pian handak membari ampun pian 50 juta, kami handak membari pian tanda terima kasih kami bisa melaksanakan amanat wasiat abah. Jadi kami kada berdosa, sampian menyelamatakan kami." "Kada usah gin," jarnya. "Aku ikhlas dunia akhirat. Aku ikhlas dunia akhirat. Itu aku yakin rezekiku yang halal itu yang 50.000, 50 juta. Anu, kuterima sudah nah lah, kuterima akan anu, ambil terserah ikam nak ke mana. Kuserahkan wan ikam 50 juta. Ai, kenapa pian kada mau? Maka asalnya mau selang-selangan jua ke dalam, mau pian kenapa jadi kada mau maambil 50 juta? Ujarnya, itu 50 juta nyata duitnya. Aku kada tahu jua duitnya, tapi itu nyata duitnya banyak itu. Jangankan 50 juta, kapak sebiji aja aku ditakuni urang bilang, ya Allah, aku kada tahan kapak, stres aku, apalagi 50 juta, bisa mati aku di anu. Maka ambil aja, bukah sidin, selesai. Tapi sidin dapat suatu anugerah yang besar, semakin kuat ke akhirat orang tersebut. Nah, kayak itu kira-kira kisahnya tuh. Kayak itu. Jadi orang yang fakir ini bukan disuruh fakir lah, jangan, umat Islam jangan dijadi orang miskin. Karena Nabi kita masanakan di akhir zaman ini berdirinya agama dan berdirinya dunia dianggap orang, dunia kada diremehkan orang dengan dinar dan dirham. Beduit kita untuk bangun masjid kan perlu duit, untuk ongkos masjid perlu duit, ya kalo? Baumrah pakai duit, bangun pondok pakai duit, handak baibadah nikah pakai duit, handak bakawinan anak pakai duit. Nah, tapi kalau sudah berposisi jadi orang miskin, nah ini anu ilmunya nah. Orang miskin menghibur banar nih ke orang miskin nih. Kalau handak pilihan miskin tadi, nah, diri banyak istirahat, kada nang kaya orang. Siang malam sidin kada baingat lagi pokoknya. Keluar besukan sampai malam, besukan malam, besukan malam. Apalagi besukan malam, pagi, malam, pagi, malam, bakuliling itu. Sembahyang kada, apa kada, atau ditambah becari duit sampai makan, guring, cari duit, makan, guring, cari duit, makan, guring, behera. Maka orang itu harganya di sisi Tuhan sama dengan yang keluar dari pantatnya itu. Kenapa? Ai, coba makan, makan, bacari duit, dapat duit, guring, behera. Makan, apa, guring, bacari duit, hasilnya makan, guring, behera. Kadada cerita sembahyangnya, kadada cerita beibadahnya, semata-mata bacari itu aja. Kira-kira sedih lah. Memang secara duniawi sedih pang kita. Yang kalah di pilkada sedih kah kada kah? Bahagia sebujurnya. Bahagia apa? Inya kada uyuh. Kada bertanggung jawab di akhirat. Ya kan? Jadi ambil ilmu ini bagi yang kalah. Bagi yang menang, aku kawa menggunakan kepintaranku, aku kawa menggunakan potensiku untuk beribadah melalui jabatanku ini. Nang kaya itu berniat, berniat atau kaya ini aja berniat, ya Allah, jadikan ulun wali kota, jadikan ulun gubernur, karena ini kan se-Indonesia, jadikan ulun wali kota, jadikan ulun DPR, jadikan ulun apa aja yang kalau kira-kira itu menambah ketakwaan ulun kepada pian atau menambah pundi-pundi akhirat ulun. Kalau kada, biar aja, terserah pian ya Allah. Terserah pian. Ulun handak banar nih jadi ini. Ulun handak banar jadi itu. Handak banar ulun. Cuma ya Allah, supaya ulun kaya itu berdoa, jangan handak minta jadi aja. Dipukuli urang di akhirat. Menjabat 10 tahun aja. Tanggung jawabnya setengah mati. Tanggung jawabnya di akhirat, ya Allah. Makanya ilmunya yang itu ilmu supaya jadi wali kota. Ilmu yang kada jadi, Kalau ulun kada jadi, ya Allah, terima kasih. Kalau ulun jadi, terima kasih ulun sekali. Kalau kada jadi, terima kasih ulun 10 kali. Kenapa? Kada bekatanggung jawab. Jadi bahagia jua mun kada jadi. Biasa aja. Memang kaya itu sudah sampai catatannya. Orang yang lain baduit, anu ikam pang baduit jua lah, kada pang jar. Ai, bubuhannya pantas menang. Serangan pajar baduit. Buhan ikam kada, kami kada. Ya, kada. Oh iya kah? Cuma anu jar, tim sukses kami aja yang membagi, aku kada jar, sama aja jua. Jadi 11-12, jadi kada ada salah menyalahkan, berdosa kada. Kaya itu rami akhirnya. Nah, pilih ai. Kalau jadi orang miskin, ini ilmunya. Lapang awak, awak kada uyuh, kawa digunakan gasan beribadah. Anu, apa lagi? Hati nyaman, nyaman. Kawa khusyuk beribadah. Coba kalau pian sibuk jadi itu, jadi ini. Kada usah jadi itu, kada usah jadi presiden, kada usah jadi anu. Bapangantenan aja tuh. Bapangantenan tuh aja mengganggu banar tuh kehusuan sembahyang, ya kalo? Nah, Allahu Akbar. Apalagi nih kurang nih anu tadi tuh, anu, assalamualaikum, assalamualaikum, bawirid kada sampat apa, pangantenan aja. Apalagi jadi itu jadi ini. Nyaman jadi orang susah. Andai kata dipilihkan Tuhan jadi susah. Kan susah itu kan rancak mendapatkan ujian yang tali temali. Artinya orang ini hendak ditinggiakan pangkatnya dan pakai jua ilmunya bahwa la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Ta'ala kada bakalan membebankan apa yang kita kada mampu memikulnya. Jangan jadi orang miskin justru jauh dari Allah. Sembahyang kada, apa kada, timbul kada ridhonya dengan Allah. Kalau ikam kada ridho dengan ketetapanku, kada ridho dengan takdirku, kada ridho dengan pembagianku, takdirku jua tuh, maka ikam kada ridho, keluar aja ikam dari kolong langitku, cari Tuhan selain aku. Ayo, maulah kita, kita handak jua disayangi Allah Ta'ala. Handak jua kita disayangi Tuhan. Nah, mun handak disayangi Tuhan, jadi orang miskin yang sabar. Jangan bersandar apa kata orang. Ini kalau orang miskin sudah bersandar apa kata orang, ia selalu menyusahkan dirinya terus. Ia rugi. Apa ujar urang jar kena mun datang keluarga jar rumah kita nang kainian rusak. Duit kadada. Apa kata urang, behutang ai jar gini, anu, rumahnya kada bocor apa, anu aja, rabit-rabit aja anunya, kecawiran, anu, kada tapi beres di dalam rumahnya, anunya nih rumahnya bukan berantakan, dirapi-rapiakan jua, cuma rumahnya ini menunjukkan bahwa kada beduit, biar ai. Supan jar apa? Supan. Supan lagi kalau kita behutang. Supan lagi kalau kita minta. Kita behutang kada kawa bayar. Ya kalo, lebih baik apa adanya. Kalau handak bagawi bujur-bujur, kalau ada duit hanyar diperbaiki. Jangan mempersulit diri kita. HP masih kawa dipakai, digantinya lagi. Duit itu-itu aja, lain ente banyak duit. Ayo HP berapa miliar harganya, tukar. Jangan sampai bersifat konsumtif orang susah. Kalau orang sugih, jangan kada digunakan duit itu untuk belanja. Yang kada boleh itu kan berlebihan. Ayo nukar mobil yang mewah itu supaya bisa bersyukur kepada Allah. Maka itu, makanya Islam tuh kada menyuruh kita jadi orang miskin. Hati lapang, beribadah dengan Tuhannya, terbanyak beribadahnya, kada repot, terus dihitung ringan hitungannya. Itu orang susah pada hari mahsyar kena. Kemudian wad darajatul ulya, derajatnya kena diberi derajat yang tinggi orang yang miskin tadi di dalam surga. Wakhtaral aghniya ta'bun nafs. Nah, pilihan sugih ini, amun handak memilih sugih, siap-siap uyuh awak, capek badan. 5 tahun jadi gubernur, 5 tahun jadi wali kota, 5 tahun tu jua uyuh, kada baistirahatan utak. Coba baistirahat jadi gubernur, santai aja. Maunjun ke sana kemari, maunjun, kena tiap hari Minggu maunjun. Ya kalo tuh, tiap minggu maunjun, kena imbah tu pelesiran ke sana, bejalanan ke sana ke situ. Kawa inya. Coba jadi wali kota, jadi gubernur. Cobakan tiap minggu maunjun, pukuli urang. Maksud dipukuli itu dikritik urang banar ai, mana kawa tenang. Belum lagi yang orang korupsi, maurusi itu, kepala dinas itu, kepala dinas ini. Ya kan, tahu sorang nang kaya apa. Itu kabar baik bagi yang kalah. Bagi yang menang, berbakti kepada bangsa. Maksud berbakti ini supaya dapat pahala akhirat tadi. Jadi baik terus kita, kaya itulah jadi orang beriman. Jadi kompetisinya itu nyaman, bagus. Kada ada bekalahian tuh. Biar aja belum waktunya aku menang. Sudah selesai. Jadi uyuh memang memilih sudah capek. Li'annahu kullu waqtin fi khidmatil amwal. Karena jadi capek itu setiap waktu untuk berhadam kepada harta. Coba pian. Tapi inya kada uyuh lah, inya hobi pang lah. Uyuh sebenarnya itu. Berdiri inya bejualan, biar seharian tuh laris inya. Tahan aja inya berdiri. Tapi imbah sembahyang, boh, serakaat aja sudah berpikir ke sana kemari. Nah, jadi capek. Ya, rancak bakalahi itu dua laki bini karena tadi agamanya kurang. Ini kan untuk posisi miskin dengan sugih tadi, itu aja dua. Lain kena sugih yang pemurah, sugih yang taat. Ini kan sugih tok, miskin tok, pilihannya nih, manfaatnya masing-masing dan mudaratnya masing-masing. Terus pilihan jadi orang sugih itu wa syughlul qalbi, hati kada lapang, hati itu sibuk terus hatinya selain Allah itu. Hatinya sibuk terus hatinya fi tafkiril amwal, memikirkan harta, harta nang kaya apa supaya bertambah, nang kaya apa caranya supaya harta ini bertambah, waktunya kada nuntut supaya bagaimana inya memikirakan supaya matahari itu diulahakan tihang, disanggah supaya jangan tuntung siang itu, supaya lawas-lawas, supaya lawas jua bacari duit, gitu tuh. Sampai malam tuh ya, bahitung aja duit, no, bahitung. Sampai jam 1 mahitung duit aja, belum lagi istirahat, nah, mahitung duit, duit recehan dihitungnya. Keluar sidin malam. Guring kada kawa nih sudah. Hartanya sudah tuntung dihitung, jam 1 malam kada kawa jua guring, kaingatan hartanya. Maka satpamnya sudah betiga, kada kawa guring lagi. Satpamnya betiga, ujar, kalau pina malingnya banyak, ujarnya, habis am hartaku. Ujar kawal, ikam banyak aja duit, tambahi satpamnya ampat lagi, banyak aja duit, betriliun. Ampat satpamnya, tambah ampat satpamnya, tambah kada kawa guring. Kenapa kada kawa guring, jar? Maka satpamnya sudah tujuh. Kada, jar. Aku yakin sudah tujuh ni aman aja. Tapi kenapa kada kawa guring? Aku menjaga yang tujuh ini nah, malihati, menjagakah kada kah yang tujuh itu. Nah, itu jua kada kawa jua guring inya. Ah, itu harta serba salah tuh, Bang. Akhirnya sidin keluar bejalanan. Ketemu tukang beca. Guringan bejejer tukang beca. Ujar dalam hatinya, bungul banar tukang beca ini. Duitnya kadada, kawa inya guringnya tadi tu, lapang dada, inya kada bisi apa-apa, guringnya nah. Padahal nyamuk pok, nyanduk, itu aja guring terus nah, nyamannya guring menikmati di beca tu. Turun inya. Yang tukang beca guringan tu turun, urangnya jago jua, sugih dan jago, tempelenginya satu-satu, pang, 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 tempelenginya, bangun tukang beca. Urang guring antara guring dengan bangun-bangun tukang beca. Ada apa jar? Ini siapa ini memukuli kami? Dikelilingi oleh tukang beca. Kenapa pian mukuli kami? Ulun handak bagi-bagi duit aja, untungnya bagi duit. Handak membagi duit aja lawan pian barataan nah. Jadi ulun banguni pian supaya lakas bangun, ulun pukul muka pian. Padahalnya dasar nempeleng bujuran. Nah, dibagiinya duitnya, pambaginya duit 500 ribu tukang beca tadi. Kada jadi sarik tukang beca tadi. Terima kasih lah jar, 500 ribu jar. Jadi apa aja? Itu aja ka anak membari pian banar duit. Kena malam isuk kami guring, siap aja lagi pian tempeleng kaya malam ini nah. Duit 500 ribu tempeleng kaya itu. Jadi urang sugih itu hatinya kada tenang, sibuk memikirkan harta aja. Nah, lalu kalau orang miskin tadi hatinya lapang. Nah, kemudian wa ubudiyatud dunya. Urang sugih ini ibadahnya baibadah lawan dunia, kada lagi baibadah, bahamba dengan dunia. Kada ada lagi ibadahnya. Nah, ini urang sugih bungul. Tapi itu akibatnya tuh sugih. Dunia yang disembahnya nih. Faman ahabba syai'an fahuwa abduhu. Siapa yang mencintai sesuatu maka dia jadi hambanya. Hamba dunia. Kan? Itu ayo pilih sugih tadi. Wa syiddatul hisab bisababil amwal, wa man nuqishal hisab adzaba, wa man ahabba syai'an adzaba, udziba bihi, ya, udziba. Dihitung sakit hitungannya karena banyaknya harta. Kemudian pilihan orang sugih itu wad darajatu sufla, derajatnya rendah, wahiyad dunya. Dunia ini kan kada ada harganya, di situ inya mengabdikan diri. Dunia tuh andai kata baharga banar dunia itu tuh. Kan sudah ditetapkan oleh Nabi kita. Allah Ta'ala madahakan, dunia ini andai kata handak kuhargai, ujar Allah Ta'ala, dunia ini sebenarnya kada kuhargai. Kalaupun mau dihargai, sama sebelah halar lalat, sayap lalat sebelah lagi harganya dunia itu, andai kata berharga. Nah, andai kata berharga, kada derajatnya dunia. Dunia ini andai kata berharga banar tuh, ayo sudah baharga banar, iya tatinggalakan jua. Kalau kada kita yang meninggalkan, dunia yang meninggalkan kita, dua yang itu. Nah, maka kita beingat-ingat, jangan gara-gara dunia ini sampai meninggalkan ibadah kita kepada Allah, meninggalkan menuntut ilmu untuk sangu ibadah kita kepada Allah. Li'annaha bin nisbati darajatil akhirah la syai'. Karena dunia ini, ya, pada segi, ya, akhirat, kalau handak dihitung-hitung ke akhirat, kalau hanya semata-mata dunia ini, kadada nilainya, kadada harganya. Kadada harganya. Siapa yang paling sugih di dunia ini? Yang beisi duit 2000 triliun ada. Kalau yang sampai 2000 triliun itu, nah, kayak apa duitnya itu 2000 triliun? Kalau duit ratusan ribu hibak masjid ini masih kada cukup 2000 triliun itu, saking banyaknya duitnya itu. 1 triliun tuh aja, 1 triliun kada bagawi lagi orang. 1 triliun sampai ke mati dipakai hari-hari selama 40 tahun, iya 60 juta sehari, 40 tahun. Kalau umur kita sekarang ini kayak ulun 50 tahun, paling-paling memakainya ya dibanyakkan 40 tahun, duit 1 triliun itu 60 juta sehari ya kada habis. Iya handak aja lagi, mabuk banar. Kada ada berpikir akhirat, kalau pang ada handak membangun masjid, membantui keluarga, membantui anak yatim, kada spesial. Apalagi tuha sudah dihitung-hitung ai duit tadi. Dititipkan sudah nilainya. Kalau mati, kena sampat mati kada terbawa, sayang. Kayapa caranya membawa? Titipkan, titipkan di masjid, di fakir miskin, ke saudara kita yang susah, keluarga kita yang susah. Nah, itu syiddah kena, sakit kena menghitungnya, anu dihitung di akhirat, dapat derajat-derajat yang rendah dibanding di akhirat. Tadi dihitung di akhirat kada ada apa-apanya harta dunia kita itu. Tapi kita tahu ngalih hidup kalau kada baharta, itu aja pang. Cuma kalau sudah baharta, beingat-ingat, beingat-ingat supaya ubudiyahnya, beibadahnya jangan sampai tertinggalakan. Namun kata Sayyidina Umar, mungkin Sayyidina Umar atau Umar bin Abdul Aziz, Umar bin Abdul Aziz. Bahari Abah Guru Sekumpul sampat belajar di pondok, di pondok sidin tahun 90, tahun 91 tuh turun mengajar, anu, pas lawas kan sidin kada mengajar berapa puluh tahun. Nah, pas turun mengajar, ya mengajar anu, apa, lokal kami A B C itu digabung, sidin di tengah mengajar, mengajar waktu itu Minhajul Abidin. Nah, di situ ada pendapat salah seorang ulama, apa, salah seorang sahabat, sahabat mun kada Sayyidina Umar bin Khattab atau Umar bin Abdul Aziz, raja yang bijaksana tuh, yang soleh. Apa ujar sidin? Sudah jua, ujar sidin. Kalau sudah behimat mencari harta tuh, mencari dunia nih, behimat mencari dunia nih. Sudah jua behimat jua handak ke akhirat, ya kada kawa hati ke akhirat tuh. Memang harus dikosongkan jua untuk akhirat ini. Memang harus ada diluangkan waktu. Memang harus ada diluangkan waktu. Nah, tampulu luang waktu tadi, dunia kada lagi, pensiun kada, sudah jua kita pensiun, kada anu lagi, sudah purna bakti. Kada usah ya lagi, tangan ni nah kada usah lagi diguna-gunaakan gasan yang HP aja terus. Maka sudah tuha, minta maaf lah. Maka sudah tuha, HP aja terus, anak ke mana? Maksud kita tuh HP, kalau pang HP menambah ilmu kada spesial. Ada yang main game, ada yang ba-WA-an aja. Baapa sudah tuha? Nah, itu aja gawian. Coba gunakan tasbih. Gunakan apa? Baingat lawan Allah Ta'ala. Makanya hati-hati belajar ilmu kedigjayaan. Ilmu hakikat itu biasa aja, kita santai aja. Dilihat-lihat dulu seorang. Memang harus ada bimbing, harus ada yang mursyid membimbing kita. Salah satunya ini nah, nasihat agama nih. Kita baca bersama. Harus memang ada yang menasihati kita. Kalau kada, kada kawa. Mesti ada yang menasihati kita. Kalau pian kada usah mandang ulun gin, mun ulun ni kurang lebih mungkin lebih banget. Mungkin subuh minggu ni nah, kalau kada dikiau Pak Gatot ke sini, mungkin ulun kada bangun subuh. Kalau pian kada ada kepentingannya, kalau pian kada ada kepentingannya, kada ada kepentingan semata-mata beribadah. Kalau ulun ada kepentingan, ya kalo, untung pian, untung banar. Nah, inilah kita bersyukur, bersyukur sedikit ini nah. Bersyukur sedikit ja. Bersyukur yang kawa sembahyang subuh, terima kasih, ditambahi Allah Ta'ala, pasti ditambahi Allah Ta'ala ketenangan hati kita. Handak nangis lagi ulun, minta maaf. Handak nangis lagi, menangisi diri. Yang memicik-micik HP itu lain pian pang ulun sambati. Ulun sorang yang ulun sambati, supaya kita beingat-ingat dengan dengan akhirat ini. Nah, ini supaya meningkatkan akhirat kita. Tapi jangan bodoh-bodoh jua umat Islam untuk meningkatkan akhirat, dunianya ditinggalkan. Hah? Kena mengalihkan urang pulang mun kada baduit. Akhirat ini nah, cuma ujar Sayyidina Umar itu pang, ujar sidin, ngalih banar maunting, mengenaakan tuh kalau kita sudah sibuk di dunia, ngalih banar meletakkan akhirat di batin kita ini, ngalih banar meletakkan badan kita untuk selalu akhirat, ngalih banar baibadah itu khusyuk. Makanya untung yang pian ini nah, untung. Berbeda dengan wali kan, kayapa sibuknya tetap kada bakalan lepas daripada hadratullah, hadratun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ulun ini aja yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan apa yang ulun baca ini, ulun yang utamanya mudahan kawa manggawi. Pian sama-sama ai kita kawa manggawinya. Yang manasihati Asy-Syaikh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani, dikumpuli sidin nasihat-nasihat Nabi, nasihat-nasihat para ulama yang terdahulu. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan pertemuan kita ya berlanjut lagi. Artinya ulun senang jua membaca kitab ini kan. Sengaja jua kitabnya ulun tinggal di sini supaya kawa istimror. Artinya bisa bersambung, bisa tuntung, minimal ilmunya dapat, kawa kita maamalakan. Utamanya ulun jua kawa maamalakan. Jangan kuatir pian. Kalau pang kitab ni ulun nukar memang di toko, tapi tuntung jua belajar. Artinya diajarakan jua dengan guru bahari. Basanad jua ujar urang, basanad jua langsung kepada pengarang. Ini dulu yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan kita dapat berkah. Semuaan anak cucu kita menjadi anak-anak yang soleh dan solehah, dan terutama diri kita mudah-mudahan jadi contoh bagi anak dan cucu kita, dan mudah-mudahan kita, kelakuan kita di dunia ini mudah-mudahan membuat Nabi kita senyum di akhirat sana, senang melihat umatku yang seikung ni maka katujunya aku melihat hatinya ke Allah, hatinya ke aku, awaknya jua nang kaya itu, ibadahnya, ya Allah. Nah, menyenangkan Nabi, insya Allah nyaman tuh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi.